Mama ST ngizamile ndile uprincipal wasesikolweni sakhe angayi weakness mayinomamela le video ndiyile ndayomorganizela ama social work esikolweni ndayoxela isimo sika unako esikolweni ndayoxela into yoba if into ethile andinayo yokubhatala esikolweni ningandibeki ityala ngoba ndinayo ngoba ndikwisimo esinje ndisemanzini anje unako ndimorganizela i-social worker uya kwi-social worker unako angabuya lixelele i-report back ye-social worker ndihlalile phansi unako ndambonisa wathi unako choose utatakhe so it's fine ndathi yabona ke mntanami ngothatha izinto zakho uyohlala kutatakho ungandithotsharishi ngezinto zikatatakho ebezenza apha endlini because laa nto bebehlala bobabini phaa upstairs ndide ndithi Thixo ayiwandakazi ukudlwengulana lo mntana kodwa ke kuba isimo ndisazi ubaba kuba isimo ndisazi mhlamba kungekhe kube lula uba ngamdlwengula because ebehlala naye ubusuku bonke phaa utyiwe into ezimandi ndihlela phezantsi nezidalwa zam and ezi zidalwa zamkelekanga phaa phezulu ngoba kuthiwa ziyachama ziyakaka ziyagxothwa kuthi uyabani niyachamba ndiyabathanda abantwana and abantwana bakho abantwana ngabantwana bam and ndiyabathanda andinabo obunye ubomi ngaphandle kwaba bantwana ndiphilela aba bantwana that's why ndafikelwa ngumcabango onzima othi xa ndozithatha ubomi ndingase ndizithathe naba bantwana kodwa bakhe ndiyomemezela kwi-South Africa ikhe ndincede ngejustice yophuma kulo mtshato ndimlibale uSibongile njengento basendimlibele kodwa ndinoxolo naye